Le Cid de Corneille. La scène est à Séville. Premier acte. Scène première, Chimène, Elvire. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens à moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois, ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue que font auprès de toi don Sanche et don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Non, je peins votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit, sa bouche et son visage, m'en ont donné sur leur indigne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Elle est dans le devoir, tous deux sont dignes d'elle, tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeunes, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Dans Rodrigue surtout n'a trait en son visage, qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort du maison si fécond d'un guerrier, qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sont pareilles, tant qu'a duré sa force à passer pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils que j'ai vu du père, et ma fille en un mot peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil, dans l'heure qui pressait, à trancher ce discours qu'à peine y commençait, mais à ce peu de mots je crois que sa pensée, entre vos deux amants, n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence, comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir si juste y sera son rival. Et puisque don Rodrigue a résolu son père, au sortir du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Scène 2. L'infante, Léonore, un page. Page, allez avertir Chimène de ma part qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard et que mon amitié se plaint de sa paresse. Le page rentre. Madame, chaque jour même désir vous presse, et dans son entretien, je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet, je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime don Rodrigue et le tient de ma main, et par moi don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour, qui tous deux le comble d'allégresse, fait-il de ce grand coup la profonde tristesse, et ce grand intérêt que vous prenez pour eux, vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il se reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je saute de respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille?
Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre où ma gloire s'engage. La surprise des sens n'a pas point mon courage. Et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne pouvait se défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis, au lieu de moi, Chimène en ses liens, et j'allumai leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée, avec impatience, attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture, et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant d'un tourment incroyable. Jusques à cet hymen Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret. Et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cet hymen m'est fatal, je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent, mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, on épouse l'assaut, on rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Esprit donc tout d'elle, et du secours du temps. Esprit tout du ciel, il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Par vos commandements, Chimène vient vous voir. À Léonore. Allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous demeurer dedans la rêverie? Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel, d'où j'attends mon remède, mais enfin quelque borne au mal qui me possède, assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui je cherche mon bonheur. Cette hyménée à trois également importe, rend son effet plus prompt ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène, et par son entretien soulager notre peine. Scène 3. Le comte, Don Diègue. Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Vous n'avez qu'une fille et moi, je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour genre. À des partis plus hauts ce beau fils doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire retrembler partout les peuples sous la loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi.
Joignez à ses vertus celles d'un capitaine, montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine, dans le métier de Mars se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée et, sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille, mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mes lauriers sur lauriers, victoire sur victoire. Le prince à mes côtés ferait dans les combats l'essai de son courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire, et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait... Je le sais, vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge, dans mes nerfs, a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.